Yung box po, linipat sa ano. Erasot! Di ba yung kanyari yung kahon? Apa. Kanyari yung kahon. Apa. Panay damit ng bata. Apa. Erasot! Tumuto-muto. Erasot! Aray! Ay! Nasugat sa iyo, ha? Erasot! Erasot! Hi! Erasot! Nakikipag-usap, oh. Yes. You are a cute baby. You are a cute baby. You are a lovely baby. You are a cute baby. Pwera usok. You're so guapo. Guapo yan. Guapo ka? Ang beet eh. Guwapo ka? Nakakakumadaga na yung isa. Guwapo. Bisa-bisa